Je ne me souviens des raisons pour lesquelles j'avais oublié de vous dire que monter les escaliers me paraissait ridicule. D'autant plus que j'éprouvais la sensation inverse en considérant que c'étaient les marches qui me portaient. Chacune d'elles faisait de moi un oiseau infantile et blessé, comme si à chaque marche, je trahissais une envolée ratée. À cette époque, je ne faisais pas la différence entre le haut et le bas. Peut-être pour avoir été souvent dans mon existence contraint de monter au plus bas et de descendre au plus haut. Cette douce et tendre femelle qui était en moi voulait se reproduire. Il m'arrivait dans des chambres improvisées au plafond ennuagé d'auréoles, entaché de contes féeriques, de repenser à mon enfance. Alors je devenais un mage ensorcelé qui promettait l'enfer aux réprouvés. J'étais un dieu dément et génial qui tentait d'enfanter quelques déchets d'adultes. Finalement, pourquoi vous cacher plus longtemps que je ne faisais pas la différence entre les hommes et les femmes ? Déjà très jeune, je refusais cette mascarade identitaire. Je pénétrais ces crevasses lézardées jusqu'à m'y engouffrer. Je vous le disais, je confondais le haut et le bas. Puis, l'homme endeuillé de la femme dont il était porteur exigeait d'elle qu'elle secoue sa chevelure dans un rythme lent et endiablé, comme seuls les diables et les dieux savent le faire. Alors, l'un et l'autre le faisaient. Et si le genre, le sexe et l'identité ne se reconnaissaient plus dans la sexualité, ne s'exprimant que dans un concert chaotique, anarchique et dépecé d'orgasme, une sorte de désordre du sens, du non-sens et du signe, où le sujet humain se confondrait avec l'objet du sens du désir du sujet et où le signe de l'objet désirant viendrait lentement agoniser sous forme d'un objet désiré, voire d'un objet non identifié. Je vous le disais, je confondais le haut et le bas. Mes gestes d'albatros agonisaient dans ce verre infini, grisé par un printemps fourbe que l'automne guettait. Ce printemps et ce verre indécent semblaient pouvoir m'initier à un dialecte étranger à l'aveuglement du soleil, aux rites les plus fous de la dégénérescence humaine. C'est vrai qu'il y a toujours entre le masculin et le féminin d'assez grossières ressemblances, mais aussi de cruels et subtils écarts. C'est d'ailleurs de cet écartèlement initial que les êtres naissent. L'eau, cette glace agonisante et sans cesse mouvementée, venait extraire et dénoncer la crasse de mes pensées. Elle me lavait de mes certitudes. Elle m'expulsait de ce moi courroucé d'équinoxe que l'épure de l'humain esquisse. Je veux jouir, je veux me reproduire. De temps en temps, une sorte de réverbération de sons obscurs me permettait de discerner des ébauches de réponses. J'ai le souvenir que certains me disaient « Derrière la crasse, il n'y a plus de secret. » Ni d'ancêtre, encore moins d'être pur, mais une grimace à vif, face à l'univers des faiseurs de Dieu, des inventeurs de dialogues suprêmes. D'autres poursuivaient, tu découvriras dans cette eau, d'une limpidité troublante, l'irréparable de la vie.
Dicté par un soleil satanique, il me fallait sourire de mes brûlures de lune et m'extirper de la folie des hommes pour enfin disparaître et me cloîtrer dans ma déraison. Je suis la femme, l'enfant, l'homme et l'utérus. Parce qu'il y aura dans ma mort la foudre, l'élégance et la renaissance des bêtes traquées par la domesticité humaine, parce que ma robe de mariée deviendra le symbole des filles publiques, des filles tout simplement. J'accoucherai peut-être un jour d'une femme. Je veux me reproduire. Le hurlement reste feutré, sourd. Pas le moindre son ni vocable, pas d'esquisse de mots. Dénonciation d'aucune sorte, non, non. Un écrit d'une simplicité déracinée de tout fanatisme. Je veux me reproduire. Un vœu à peine murmuré par une écriture diaphane, une lamentation violée par l'interdit que le poisseux de la jouissance dénonce, un souhait inaliénable que seuls les murs de paille confessent. Je me souviens d'un confessionnal aux odeurs confinées de salpêtre, de regrets et d'aveux. Un isoloir au parfum âcre, renouvelé par le péché, le chuchotement et la misère de croire. D'ailleurs, en des temps lointains, il me semble m'y être confessé. Oui, il y a de cela fort longtemps. J'accoucherai peut-être un jour d'une femme. Je m'engendrerai moi-même, pour moi-même, avec moi-même, dans moi-même, en m'accordant sur la nécessité absolue de devenir l'inséparable fossile du futur. Dans cette époque de ma vie, j'étais envoûté par les arcanes de mon histoire et de ses multiples épaves. Seuls les épouvantails m'éblouissaient de leur intelligence. Ils m'autorisaient une parole interdite. Certains me reconnaissaient et d'autres se souvenaient de moi. Oui, je veux jouir, me reproduire et me marier après m'être séparé de chaque moisson. Dans ces champs où l'infini radote pour finalement se disperser, ces épouvantails étaient devenus mes confidents, mes amis. Je leur confiais mes tristesses provisoires suspendues à leurs humeurs éphémères, à leur écoute et au vent. Je leur disais, je veux jouir, je veux me reproduire. Entendez-vous? M'entendez-vous? Je veux jouir, je veux me reproduire. De temps en temps, une sorte de réverbération de sons obscurs me permettait de discerner des ébauches de réponses. J'ai le souvenir que certains me disaient « Derrière la crasse, il n'y a plus de secret, ni d'ancêtre, encore moins d'être pur, mais une grimace à vif face à l'univers des faiseurs de Dieu, des inventeurs de dialogues suprêmes. Je veux me reproduire. Le hurlement reste feutré, sourd. Pas le moindre son ni vocable, pas d'esquisse de mots, dénonciation d'aucune sorte, non, non. Un écrit d'une simplicité déracinée de tout fanatisme. Je veux me reproduire. Un vœu à peine murmuré par une écriture diaphane, une lamentation violée par l'interdit que le poisseux de la jouissance dénonce, un souhait inaliénable que seuls les murs de paille confessent. Oui, je veux jouir, et ensemencer les murs de l'univers de substances gluantes et visqueuses. Avez-vous bien réfléchi ?
En êtes-vous sûr? En avez-vous mesuré les conséquences? Je vivais à cette époque avec un arbre. J'avoue ne pas avoir osé vous en parler. Simplement parce que nous ne nous connaissions pas. Mais aujourd'hui, nous avons fait connaissance. Je peux vous le dire. J'ai compris que la mort était une imposture, une fiction, une étourderie, un peu comme si l'on avait décidé de vivre par mégarde, en quelque sorte une récréation, un divertissement que l'identité sexuelle cherche à masquer. Je vous l'ai déjà dit, il m'arrivait dans des chambres improvisées au plafond, ennuagées d'auréoles, entachées de contes féeriques, de repenser à mon enfance et à cet arbre.